Пос оңдайлығ хоосчы Сергей Майнагашев улуғ кӧзідіглерде пірее ле туста араласча. Пір-ікі тоғызынаң аймах устар аразында кӧрін парча. Анзы пілістіг, ол Топановтың адынаң Хакас драма театрында хоосчы-декоратор полып, сценаларны ла сіліглир тоғысха пастырып, чон алнына тилімсіх полбинча. Че амды прай кӱзін салып, алынҷа кӧзідіг тимнебізерге чаратхан. Тоғынчам жанры живописьтің, пар тоғыстар, декоративно-прикладной искусствоның палғалыс парған тоғыстар парлар. Но хынчам тоғынарға всё равно кӧбізін акварель тоғыстарнаңар. Кӧп тоғыстар минің мында акварельнең палғалыс парғаннар тоғыстар пар. Хынчам, сизінген поларзар, мында тоғыстар парлар, барельефный тоғыстар, техника аймах пасха, где-то тос, ағас тозынаң итчем, парлар папье-маше техника андағ пар. Чазынаң, чазынаң піди чахтап, чахтап, анаң сырлапчам. Позының тоғыстарын Сергей Аполлонович Кадышевтің адынаң культура кінінің улуғ залында от айының 5-ҷі кӱнінде сығар салған. Мында аның 40-ха чағын хоос саналча. Анаң пасха скульптураларынаң даа танызып аларға чарир полар. Кӱстенҷік, ниме, хоосчы, я, ол прай пістің республикада районнарҷа ал чӧрче позының кӧс чӧрчеткен кӧзідіглерін. Аннаңар піс ағаа полызарға сағынчабыс, мында аның афишазында даа аның сомын сығар салғабыс, чтоб пістің хакас чон аны кӧргеннер, пілгеннер, танааннар. И мин сағынчам, аның олаңай ла мындағ, ниме, хоостар нимес. Хоосчы кізі театрда аймах пасха тоғыстар толдырарға килісче. Артистерге маскалар, тиріглер, ойыннарны тірілдірҷең таңмалар даа тимнирге. Че халғанҷы чылларда чайаачы ус чир-чайаанның сизіндіріглерін оңнап сыххан. Палғастырчам пістің пурундағы ӧбекелерібістің киртінізінең, ну, ӧӧрізінең, иди тигі полар. Аннаңар полған кізі сағынча, хоос хоостапчаза, хаҷан сығара кізінің мизінге сіңіп парча андағ сағыстар. Аны кем дее пасча, кем дее хоостапча, аннаңар мин сағын салғам, даже хайди тигі философский тема, аны кемес, тоғыстарымды чарыт саларға. Сағыссыратчатхан сурығларға нандырығ тап алар ӱчӱн ағаа наука істезіглерінең дее айғазарға килісче. Аннаңар даа аның хай пірее тоғыстарын хооснаң алай скульптуранаң алҷаастабызарға чарир. Уғаа пасхаҷыл сомнар. Пірезіне изі чох таа пілдірер. Прайзын хығырчабыс кӧріп аларға, чай тооза тоғынар. Пістің Хакасияға килген аалҷылар кӧріп алзыннар. Уғаа чахсы оңдай мындағ піске пиріл парған. Сағынчам, Сергей Аполлоновичха мындағ оңдайдаң даа полысчатханы, мин сағынчам, ол улуғ ниме. Аның тоғыстарын кӧрзең, мин аннаң хада тоғынчам уже пірее 5-6 чыл тоғынчам. Аның тоғыстарын, ол тустаң сығара пасталза, ол пӧзік синге чит парған. «Сағыстарым, омаларым, сіліг чирім» кӧзідіг чайғы тооза тоғынар. Аны ӱртӱн айының 12-ҷі кӱнінде пайрам кибірле чабарлар. Альберт Кулумаев, Владислав Пустовойт, хабарларға.